Dami oh. Yan. Manalo yan. Idol. Dami idol. Dami idol. Oh. Ulang idol. Grabe. Napakarami dito. Yan sa ilalim. Lagi. Kamkasiki tayo. Yan dami oh. Dami oh. Dami. Buong bato, idol. Ang galay mo mga bato. Yan, dami dito. Yan na. Marami. Marami oh. Oh. Ayan, idol. Dami idol. Puno. Grabe, idol. Puno idol. Oh. Idol. Yan. Idol, dami. Ay, kam-kam na, idol. Lagayan po ako, lagayan. Wala kang lagayan na pala dala. Yan o. Okay yan. Dami. Dami idol. Yan na. Dami. Libre ulam. Ulam na dis. Ulam yun. Sila yung bato. Pero, Oh. Ito. ang ilang kilo yan, idol. Wala mo idol. Basta marami to. Alamin mo ah. Siguro 10 to. Sampo. Abot 10 to. Grabe. No, jackpot no? Jackpot. Jackpot. Jackpot idol. Marami. Oh. Ulam. Sauce. Sus. Uye. Napakarami oh. Kuha ko lagayan? Ano? Well, guys, ako. Sako? O damit mo na lang. Pwede, damit ko na lang. Damit mo na lang kay. Ano yan? Lagay mo dyan sa damit mo. Wala tayong ano, Wala dala. tayong lagayan eh. Nabigla tayo sa dami. Yan. Yan. Yan o, jackpot mga idol. Dami nating huli ito no? Ano talaga ito? Anong lutuin mamaya ito? Anong lutuin? Kompleto yan, kilaw, sugba. Kinusog ba? Oh. Tapos ginataan. Marami oh.